Serán sustituidos por el dorsal 13, Aduriz, el dorsal 6, Iniesta. Cambio de jugador. Se va a realizar el cambio de jugadores. Habrá 4 minutos de descuento. Se han cambiado